öncelikle yukarıdan bir tane artı işareti oluşturmamız ve buradaki renklerin eşleşmesini sağlamamız gerekiyor. Bunun için Diamond diye adlandırdığımız bölümden bir tane beyaz seçip bunu beyaz noktanın olduğu bölüme getireceğiz. Örneğin burada yeşil var. Burada yeşil ve beyaz var. Yeşil zaten eşleşmiş. Bunu tek yapmam gereken yukarı kaldırmak. Ama burada bu ikisinin yerleri değişiyor olabilir. Böyle bir durumla karşılaşırsanız şu adımları uygulayın. Up inverse, right inverse, up ve front arkadaşlar. Sonra bunu hepsiyle yapıyorsunuz. Ve birinci aşamamızı, yani üstteki artı ve buradaki renklerin eşleşmesini sağladık.